Praying in the Holy Spirit. Dahil tati may kadwa nga mandato nga na itad kada tayo. Iti tiyempo, iti panangilaban tayo, iti kinapudno ti sao ti Diyos. First kunana, building up yourselves on your most holy faith. The instruction kat gaadal tayo, hanyo nga labsingan ti panagaadal iti sao ti Apo, panagdengeg ti sao ti Apo. Kargaan nyo ti utak nyo, iti sao ti Diyos. Ibiyag nyo di ay. Memang nga nagpatingga jay. Makinuwa ko nati sa ti Apo, ti instruction na babaan iti adipan nga ni Jude. Praying in the Holy Spirit. Simply lang akat nga asawon, deta nga praying in the Holy Spirit, kat hanyo nga liliwayan, nga agpaituray, ka nagpasakop iti Santo Espiritu. When nag-aral kayo ti sao ti Diyos, nagdungag kayo nung laglagi po nyo dito, ihan nga umanay di ay. Masapul iti Santo Espiritu nga agpaituray kayo, tauray nagaduti amuyo. Awan ti sirsirbina kan hanyo nga may takder iti Santo iti kinapudno iti sao iti Apo, no awan ti presensya kan panangidalan ti Santo Espiritu. Ada dagiti rason nga naisurat kada tayo tinasantuan nga sa uno apay nga masapul kan anya iti biyang nga masapul nga agpaituray iti Santo Espiritu iti maysa nga adipen na kan dagiti anak na. Iti John chapter 15 verse 15 kan John chapter 16 kan 14 umuna gapusta ti Santo Espiritu ti mangpanaknak iti kinapudno ni Apo Isus. Nga awan iti maysa nga tao nga umununeg ken mauawatan na pa iti naununeg nga kinagpaiso ni Apo Isus. Nuhan lang nga iti Santo Espiritu. Ta isuna iti manglukat ti panunot. Isuna ti mangtignay ti puso kan panunot ti maysa nga tao nga makita na ti kinagpaiso ni Apo Isus. Haan nga maawatan ti maysa nga tao iti bukod na no sino ni Apo Isus. Masapul ti Santo Espiritu. May kadua, He reproves the world of sin, righteousness, and judgment. Isuna ti manglukat iti panunot ti tao tapno makita na ti kinamanagbasol na nga kasapulan na ti kinalintag ni Apo Isus kan agtigerger nagbutang isuna nga respetuon na ti ukum iti Dios ukum ni Hesus Kristo di impyerno. Haan nga sikat akin biyang di ay. Haan nga sikat ti biyang nga manglukat iti puso kon panon ti tao tap nagbabawi isuna dayta ti biyang iti Santo Espiritu. Ngano daduma panangkitan no nagaduti argumentum umanay di jay uray pay may nga bersikulo di ay nga isuti nusar ti Santo Espiritu umanay di jay nga usarana. John chapter 16 verse 8. Makitalo, He guides us in all truth. John 16:13 jay first sentence na nga phrase di sentence nga di ay. He guides us in all truth. Iso ti mangisuro kada tayo ti kinagpaiso. Nga awan ti panakaamoy ti Biblia, malaksid iti panangidalan na. Apay gapusta ko na mga kompleto ti resources kan materialis mo, kan ada ti books nga nagapu iti bookstore kan ti daduma, umanay di jay nga amo mo ni ti Diyos. Han nga mabalin di jay, masapul iti sirib nga magapu iti Santo Espiritu. Taday ti adal tayo kan baklay tayo kat na spiritualan nga banag, masapul ti panangituray ti Santo Espiritu. Pangupat, He reminds us of what we have heard. John chapter 16 verse 13b, the second phrase. Dagiti nangag na. No awan ti dinangag mo niya nga iti ekspektar mo ipalagip na. No hanggang nga nagbasa niya nga iti palagip na kanyang. No awan iti inadal mo hanggang nag-adal, hanggang nga nagdengeg, hanggang nag-study. Haan mo ekspektaran nga dati isuro na kanyang. Haan mo ekspektaran nga matinag ti sumbat ti bubong. Isu nga kadak kayo nga kunayo nga katyong agbaling nga mangilaban ti sao ti Dios dumahan kayo mat nga agad-adal hanyo mat nga basahan ti Biblia hanggang agdengdengag hanyo ekspektaran ti panangiturong ti Santo Espiritu. John chapter 16 verse 13c sumarunong nga phrase na di 16. He show us things to come. Isu na ti mangipalagip kada tayo mangisuro kada tayo na niya ti plano ti Dios. No anya iti wagas kan anya iti insagana iti Dios kada tayo. Anya ti kastanang agbiag no bigat, anya ti kastatay nga mangsangon ti padas tayo, anya dagiti na isurat may panggap ti padto may panggap nya na isu na ti ininahid nga mangisuro dagiti nga banag. Anya ti kastatay nga mangsangon ti agsapa.
naman nga ipakita, ti vision o niya ti aramidon mangyari no bigat nga kasla nga trans iti mangyari. Namisuna iti mangitad kada tayo ti silib nga mangsango ti agsapa nga iso ti pagbutbutangan ti kaduan kada tayo. Sumaro no he prepares us iti trabaho na. Acts chapter 2 verse 1 to 10. In mighty Santo Espiritu, nag-speak in tongues ti tao, that was the time na amaze iti tao, nakibtut, handamot amo ti lingwahe tayo, handamot ka nag-eskwila diyan tayo, eskwilaan tayo, awan mo tinangisuro kanyan, apay nga muda. Insagana na iti puso nag iti tao nagdangag. Sino ti mangisagana iti puso kung panunot ti tao nagdangag iti sao iti Dios. Ha, no daduma ti ususaran tayo kat kwarta, di ususaran ti no daduma kat di may itan. No daduma maliplipatan tayo ti batang ti Santo Espiritu. Nga iti umuna nga dapat nga pangikomitaran tayo nga mangisagana ti puso ti tao nga dandanunan tayo. Kat iti Santo Espiritu. Sumaruno, He gives us godly courage. The first nga persecution, Acts chapter 4 verse 8 kan 31. Acts chapter 7 verse 54 kan 55 kin Stephen, idi chimpo nga patay na. And the Spirit of God filled them and they spake with courage. Nagbalinda nga naturad. Napay nalakay ti panangitak 30 sa Diyos. Narigat. Palalo ti kabutbutong nga mabaynan. Nalakati mabaynan. Naan. Sino ti mangitad iti nadyusan nga turod. Aduwa nga turod ti adutata. Jay turod nga nagapu iti lasag. Na madamat jay turod nga nagapu iti Dios, Santo Espiritu. Jay nagapu iti Dios nga turod ket diferensya jay turod nga nagapu iti lasag. Jay nagapu lang iti lasag. Maasar kang agdangdangag. Tanuda duma kasla nga martilyo iti sao ti Dios nga pan may martilyo ti utak nga awan hamumarik na di puso na di tao. Ngem di turod nga nagapu iti Dios. Masar man ti daduma nga tao. Ngem ada ti panakarunaw ti puso nga marik na di puso di tao nga agsasaw. Stumot pi man isuna. Apay nya ti sabsabali dito nga tao. Hamot nga nakakurbata, simple lang ti tsura na. Ngem apay nga kastoy nga narunaw ti pusok ti panagsauna. Makitam kan mariknam iti puso na. Ti kinagpaiso iti sao ti Apo. Lastly, Acts chapter 5 verse 1. He sanctifies the church. Isu ti manglinis iti trabaho ti Dios. Apay nga masapul ti Santo Espiritu, ta isu na ti manglinis ti trabaho ti Dios. Diyan Ananias ken Safira, nagulbud kayo, han na ti tao ng ti Diyos Santo Espiritu. Ti trabaho, iti Santo Espiritu, kat isigurado na nga iti anak na kat nalinis nga may sagana ti sangwanan iti Diyos. Nahana nga ipalubos, nga ada ti mangibabayin iti naganad, ipalubos na nga madisiplina di jay, nga kuriktaran na di jay. Kapsat, Acts chapter 1 verse 8, isuna iti mangitad ti panakabalin. Iti panagbalin tayo nga testigo iti Diyos. No wonder kung ni Jude, pray. Praying. Keep on praying. Keep on relying iti Santo Espiritu. That's why I pray. That's why awanak man di kwarto, di study room, adak man nagtatrabaho di tiruar, ket my mind, ket it is in tune in praying. Trusting iti Santo Espiritu, anya pa itikat mi ba kanyak tinaadal ko tatay, ginabasa ko diay. Nga iti panunot ko, kat panpanunutak ti karak, agdip-dipin na Santo Espiritu, Jesu Kristo, anya pa kaditikat mo nga mamuak, may panggap kanya. Anya ti kasapulan nagitanak mo. That is what it means to pray in the Holy Spirit. Haan nga mabalin nga sikalaang ti mangilabanin iti trabaho kung kinapudno kung ti kinasasino ni Apo Isus. Masapul tayo ti Santo Espiritu. Masapul tayo isuna. God bless you, kapsat. Ni Apo ti mangidalan kada kayo. Ti daytoy nga daw.